Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya udah datai anak temuai udah bemunyi tabuh iya. Anak gaga kita jauh-jauh uji ini kita kangau ke diatu. Nya anak temuai datai nusi ensera enggau jerita. Ya, tabi bala menyedi, begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai. Meri selamat lemai bala wai nyedi. Au, arap ke semua pengawa ke bisi dikereja kitai ungkup sehari tu tadi bejalai enggau mujur. Enti sema gaya hari kitai ke nentu manah tauka ujan kini lemai tu, Lebuh kitai ke mulai kediri ke rumah hari endur gawa tau enda ibuh laju au lebuh bekena ke entukar motosikal tauka enti betengah ke jalai ai mega ngena perau jamah lubah asal datai baka nya iya. Lalu minta ampun bala wai nyadi laban lemai kemari aku nadai datai merindang bala kitai au laban ke bisi penanggul ti enda ulih seliah tang nadai ngawa laban lemai tu. Kitai deka begulai baru mendingka tampung ensera selidi enggau sepatu kitai ke ujung ke agi ba tusun ke 35. Meri besai terima kasih ngagai bala kitai ke udah subscribe, like, share enggau komen channel YouTube Anak Tumai tu au enti nadai bala kita ke ninga bala kita ke nyukung aku nyukung channel YouTube Anak Tumai tu ukai dipelaba ka endang sigi amat enda ulih aku neruska pengawa aku ke Kuchah-kuchah tiap lemai besatu nengkebang lalu nusika kitai ensera enggau jerita kitai Iban nengah channel YouTube Anak Temuai tu. Nya alai nguna ka ulih aku merindang bala kitai bala wai nyadi aaa kitai nyuka berengkah diatu beri besai agi speaker au lemai hari beketu nadai ngawa enti sema kitai tadi bepasang ke utai raga tang enti sema nyu jauh malam lagi nyu limpas ari pukul sepuluh nyu pukul sebelas nya nyu tengah malam kitai tadi. Bepasang ke utai ke inggar. Nyau nangi ga kitai enggai ka ngachau orang ka beserimbai pendiau enggau kitai kelebih agi kitai ke diau rumah panjai. Engka bala kitai enti tadi ka belelak ka ninduk diri nyungai nyadi ninga kitai te nyau segum-segum enda pia nya. Nya utai ke enggai nyadi sama bebesa pengan diri kitai kelebih agi ngagai bala kitai ke diau di rumah panjai. Ha berengkah kitai bala wai nyadi au. Ha nyadi ba tusun ke 34 aku ninggal kitai senentang tudah sepatu iya ke mulai kediri ari menua Tanjung Kirai pulai ke menua endur seduai menyedi tuai au niang Selidi di ulu Sungai Rutan nyedin ba dampa ibu Jurai enggau aya Rekan. Ngena endar ga ko ensera chukup benasit tudah sepatu kitai tu bala wai nyadi laban ke diberi lipang enggau bini aku endang utai ke digiga sepatu ngelama tu mega kena nyampu bangkai tauka tubuh niang selidi ngambi ke siku nya idup pulai baru baka selama iya nya. Jerangau pulai, entemut pulai, chekur pulai enggau lia pulai. Tak muntang amat nah bala wan nyadi ukai kitai enda nemu. Lebuh tudah sepatu kitai tu ke datai ba tengah laman rumah panjai sida Tanjung Kirai nya dia, dia dia bisi tepeda ka empat bansa utai ke diga iya tak ditanam orang ba kaki tangga au. Iya ga manah amat endur orang nerenak ke nya munyi ke jaku kitai. Ditanam orang ba dalam tajau. Empat bansa utai tumbuh empat igi mega tajau. Iya ga ukai tajau sengapa bala wai nyadi. Kada enda tajau singa raja nya tauka ukir naga kini. Enda kitai nemu. Tang sigi ukai tajau ke sengapa. Laban orang ke nanam nya mega ukai orang sengapa tang meh lipang eka bejuluk api bedilang. Endang tuai rumah ke megai ngempung sida di Tanjung Kirai sereta siku ketuai kayau di menua nya mega. Iya sigi mayuh reta tengkira bala wan nyadi endang sigi orang ke beberita ku kitai au endang jelai nama. Ninga sepatu tu tadi ke madah diri empu ka ngempu utai nya laban empat bansa utai pulai tadi chukup beguna ba pengidup iya. Dia da Lipang enggau bini iya Kundang nadai ga mih jaku. Enti sema nuan amat beguna gigat beri ke nuan ga. Ukai nya bisi tuju bukai alai kenuai ibu kita ke nanam. Ngambi ke bisi aja ngambi ke pemandang pia ko Lipang tu. Manah iya bala wan nyadi au. Lalu pia mega lebuh ke nganjung tudah sepatu kitai tu ke pendai nya kin enti siku nya ka mupuk dia da lipang lalu meri perau kayuh kayau iya ukai perau langkan tauka perau bangkung bala wai nyadi nya nyelai amat enda pia. Kitai suah amat ninga tauka nemu bala sida ke tuai madah enti sema kitai tadi. Ngayau nurun ngayau au, suah agi nengah jalai ai tang kala ga nengah jalai darat tang nyamai agi nengah jalai ai enda pia. Mayuh agi utai ulih bai. Nyadi suah agi sida ai nyebut perau bangkung ko tauka perau kayau. Nya tang ba ensera selidi enggau sepetu kitai tu enda ngena nya ah. Tang meh ngena perau kayu kayau. Ukai perau langkan, ukai perau bangkung. Nya mah penyelai ensera kitai tu. Nyadi kebuah alai Lipang meri sepatu kitai tu perau nya laban ngambu siku nya ke anak. Sebedau siku nya mupuk iya bisi bejaku munyi tu bala wang nyadi. Nyadi anak perau kayuh tu mah kena ku ngambu nuan. Barang sapa orang ke bisi tepeda ke nuan ngena perau kayuh tu Enda sigi nangi orang. Enda sigi takut sereta nemu nuan tu enda sigi bala aku, anak aku. Pia ko Lipang. Mupuk tudah sepatu bini Lipang ke benama ku enda tu nyau sikuk-sikuk nyabak belawan nyadi sinu amat nyu semadi mah ka ngeleka ka ngasuh tudah sepatu te tu pulai ke menua iya. Enda keran amat ga seduai melaki bini ka ngambu iya ke anak. Ai nyadi. Mupuk mah sepatu kitai tu au. Mudik ke ulu napat ke menua lama meh nya ai ke alai iya ninggal ke bangkai niang selidi ba tibang kulit tapang tudah luga. Gingat kita enda but bangkai nya ko ensera tak meruan manah au baka tubuh kitai anak mensia tu enti sema kitai ulih meda bangkai niang selidi ba dalam tibang nya bala wang nyadi. Baka ke tinduk au, ditegu kitai kulit enda agi lembut, enda agi licin manah amat. Jauh ke bau tauka buruk. Nya meh ko ensera nyelai amat tai ke nyadi. Ha nyadi diatu kitai nyau pulai dulu ngenang aya rekan enggau makup au. Bujang chauk siku da agi. Tauka ukui chelum nya tadi. Nyadi lebuh seduai ke mupuk ngejangka kerangan pendai orang di menua Tanjung Kirai dia deh makup tu tadi enda ngemai aya rekan tu ngili ai. Kebuah pia ngenyadi ke seduai jampat agi datai di menua Wong Nyekang. Iya ka diwan aki manang dan au. Iya ka dipelaba ka bisi ngembuan sabang pulai. Laban ka utai nya aja ke empai ulih temu au. Enti sema lima bansa utai pulai nya empai diulih empai dibai pulai ngai nyadi ga nyampu bangkai nia selidi bala wan nyadi nya. Nya alai ngai nyadi enda serap ke ngiga utai enda ngiga abis nama utai ke patut diguna. Nyadi tudah aya rekan tu nemu ga iya nemu bujang chauk enda sigi seruran enggau iya. Nya alai iya nadai meh jaku taja pen iya diatu tak ngerang diulu ke ukui chelum ke benama Makup. Tang mah bala wai menyadi Makup tu nemu bejaku au nemu berandau baka kitai anak mensia tu. Nya keba enda bunsu ukui enda bunsu antu au. Nadai utai ngai nyadi endang tau ajih mega. Amu puak seduai bejalai tunda udi. Nyadi tudah makup tu nemu ga. Enda gia ngulu kaya rekan tu tadi bejalai nengah jalai kemar. Bayak ke nya nengah tebiang kini tauka niti tinting enda iya. Ngerabing tebing tang ma nguji ngiga jalai ke meruan endang landai endang bemperan. Dia da lebuh seduai lelak ngetu ga seduai bela wai menyadi. Nyadi lebuh maya hari nyau lemai dia da seduai perlu nuntung ba kaki bukit sigi. Manah amat menua nya dia tak tawas sebelah kaki bukit nya dia bela wai menyadi. Enda nyelak baka kitai ke meda Kelang sabung. Tang kelia au ukai kelang sabung kitai diatu. Tak agi bedau utai nya dia. Reti ku tadi agi bedau bedau lendat bekau orang nyabung kada enda kemari bala wai nyadi ne. Laban daun babas ni rumput ke dia dilunjak nya empai tentu layu enda rau semina ke udah patah meh nya dirembang di indik bala orang ke nyabung. Nya memakup tu tadi. Nyau kalat-kalat sebelah nya nguji ensium ngemau utai belah nya. Nyadi aya rekan tu lalu nuduk diri empu leba bisi lumpung batang ke enda jauh ari nya. Endang engka dipelaba ke iya menya endur orang duduk menya lebuh ngemataka manuk ke benung disabung. Tang seduai enda nemu dini endur menua nya. Nya alai nanya aya rekan udah nya. Igat, dini endur menua alai tua terengkah lemai tu. Nama tu tak baka kelang sabung orang deh Igat. Kini ke orang tu dah. Pia ko. Aya rekan nanya makum. Laban kena sigi nemu bejaku, nemu reti jaku kitai anak mensia tu. Lalu mansang makup lubah-lubah. Lalu duduk mega ngerimbai aya rekan. Eka duduk ba lumpung batang nya belawa nyadi. Enda nemu aya ah. Tang menua tu sigi diwan anak mensia. Nyadi nya beka orang nyabung kemari sida tu nyabung ka bisi pengawa kini orang rumah panjai. Tang dipelaba ka aku enda jauh ari tu rumah panjai orang laban kelang sabung tu bisi ditu. Kada enda dituchung bukit nya din dah. Rumah panjai orang Dayak. Pia ko Bujang Chauh au tau ke makup nya ke bendar iya au madah ke aya rekan tu. Au ninga munyi nya dia Dayak rekan lalu berunding iya. Nyamai agi ta ditiki tua rumah panjai perut tu berasai lapan endar ga pia ke runding iya. Lalu madah ngagai makup tadi. Tang enda agi ngangau siku nya makup belawai nyadi laban nemu siku nya endang sigi bujang chauk ne. Igat kati ke runding nuan enti ba runding aku lemai tu ba rumah panjai orang meh tua bemalam perut tu nyau begeriuh enda lapa sepi nuan pia ku iya nanya makup tu tadi. Au enda ibuh aya. Anang tua ngetu ditu laban pejalai tua enda sigi agi jauh. Tang metua aram. Pupuk tua ngejang kaki bukit tu. Mindah mimit tua ari menua tu aya. Lalu ngiga alai tua bemalam. Bayak ga tu ari empai ga petang. Empai malam pia ko makup udah nya madah ke aya rekan. Nadai ga siku nya mih jaku au laban iya sigi endang arap amat ke Makup tu mega. Eka ngulu kia berari menya. Ngambi kia enti ulih datai di mena wong nyekang eka empai temu ni penyauh kini tunga tang ngili bala wai midi au ngili sungai berari seduai. Ngerabing meh seduai. Enda entu jauh ga ari ai sungai ulih datai kangau meh sema ke jaku kadang dipeda ga ai ari baban nya. Enda ke seduai jauh tepawah tepejuh puak kampung nya kin. Aa mupuk seduai kenu nyau majak kili sekili alai seduai enteri lalu rembus ba kerangan mega. Manah kerangan nya dia tang muak ke seberai tak begerugu batu anchau bala wai tak bekedugau batu meh mesai. Aa besai au ukai tak mendua tiga pemerap besai agi ni ke tinggi ari kitai anak mensia ke duduk menya batu tak bekedugau dia. Nyua menyau ngenung seduai meda menua nya. Manah dipeda lalu nyadi bendar iya. Nyadi gia hari mih nya sigi utai nyu ngalih ke lemai enti baka jam kitai diatu bisi iya pukul lima lemai mega nya. Tak agi tampak sebelah tebing sungai dia. Bisi ati. Bujang Chauk tu tadi tauka Makup nguji ngabas menua ke seberai nya. Enda besai ga buka ai sungai nya tang dalam lebuh ngenyau kili dalam agi enda pia nyukat nuntung di nanga nya din. Aa udah nya aa dia dia lalu ngasuh aya rekan nganti iya di kerangan nya dia. Anang idup ke api aya pia ku iya enggai ke orang nemu tua meda asap tua. Sigi ngelawa enti sema siup ga tak menua munsuh pia ku Makup tu tadi mekat aya rekan. Aa duduk siku nya di kerangan pia ke ngirup nya. Au. Nyuka mandi mia tang empai diasuh ujan chauh tauka makup tu nganti iya pulai ari seberai nya. Nyemerai makup tu udah nya ke seberai nya kin. Enda lama udah nya. Au nyau datai ga sangkai di tebing seberai dia iya lalu niki batu sigi ika chukup besai laban kena sigi ukui. Enda sikar mega enda pia merejuk kia merejuk kia datai ga. Kelebih agi enti dibabas nya din. Anang enti lebuh maya ngasu ne pia nya nyu nyempelah mimit. Ama sikar ukui lebuh begagai ke jelu enti sema bisi dipeda bisi disium meh bau. Kitai anak mensia tu sigi enda ulih titih ke iya anak pia. Nya ba iya bala kitai ke suah ngulu ke ukui lebuh ngasu nemu pelaba ke aku nadai ka enggau ukui ensuruk. Sebelah babas pia ko bala kitai. Ba iya. Chak nyawa nya aja mah dititih kena pia. Ah nyadi lebuh tudah makup tu eka datai ba atas batu sigi nya dia. Dia dia lalu merening laban menua nya tinggi agi da. Ba pala batu nya tah nya din. Dia iya bisi tepeda ke langkau orang melawai nyadi. Manah amat langkau orang nya dipeda iya. Tak digaga orang ngena buluh kuning ko kitai. Buluh betung kini? Enda pia? Nya. Ba iya. Iya ga tampak amat dipeda laban hari ke agi siang. Tak nyau ke nyeling warna kuning, churak kuning bala wai nyadi. Semua gelegar langkau nya ari tangga digaga ngena perin mega bechurak kuning, tanju mega baka nya gelegar tau, dinding. Nya. Semua digaga ngena buluh kuning mega. Buluh betung pelaba ka aku. Aa udah nya tadi lama tudah makup tu merati ke engka tak bisi tepeda ke orang pia ku iya tang lalu nadai. Bendar iya nguji ngema utai nya dia singut singut idung makup tu tang nadai agi tesium ke bau orang. Chukup nyelai meda ke bekenya tadi. Dia dia ngangau ke aya rekan di tebing seberai. Aya. Ni aya. Uji nuan nyemerai kitu. Bisi utai ka dipadah ngagai nuan. Ji peda nuan utai nya lagi. Uji nyemerai kitu diatu nuan jampat agi. Kala hari tu empai berinsur malam. Agi tampak utai dipeda pia ko. Makup tu tauka ujan jauh ngangau kaya rekat. Lalu sebibat mesiku nya bala wai menyedi ko ensera nyemerai seberai. Iya mah lebuh ke sama bediri ba pala batu nya tuchung batu atas nya din ukai tak niga pemerap pemesai batu nya manah amat. Dia da seduai sama bisi ga tepeda ke langkau orang eka digaga ngena buluh kuning. Manah amat dipeda. Apu Igat. Sapa orang ke ngembuan langkau nya? Sapa orang ke diau dia? Manah amat. Pelaba ke aku. Ukai anak mensia empu nya Igat. Kati ke runding nuan dia tua bemalam? Aram. Enti sema nuan setuju ke penemu aku, aku mengulu ke tua. Mupuk diatu tua kala hari empai malam. Pia ko aya rekan udah nya au madah ke makum. Nyadi bala wai menyadi tunga adap langkau ke digaga ngena buluh. kuning tadi au bechurak kuning. Endang enda jauh ari tebing sungai nya dia mega. Laban lebuh seduai ke niki ngagai batu nya tadi, gerugu batu nya. Semua utai ke dibaruh nya sigi tampak magang dipeda. Tinggi lawan nyadi au. Nya alai nyengala lebuh ke meda utai sebelah tebing sungai dia. Langkau eka digaga ari buluh kuning tadi au buluh betung nya. Enda jauh mega ari munggu sigi munggu ke ngadap ke tebing sungai. Eka alai gerugu batu nya dia. Baka nya ko. Nyadi makup tu nadai kami jaku lalu dulu tudah aya rekan mansang begadai gadai seduai akin betunda udi. Enda meruan jalai pendai orang nya. Nya meh bala wang nyadi ko ensera. Pendai orang nya tak betul betul ba gerugu batu eka ditiki seduai nya tadi. Pendai orang nya dia ke bendar nya. Nya. Jalai seduai belubah-lubah tawas jalai nya dia. Ha nyadi lebuh seduai ke datai di tengah laman langkau orang nya dia, dia da aya rekan pelalu nyapa. Oh jadi langkau kita tu tau ditiki tu nya kenduai iga tu. Sigi ka bemalam ditu enti sema kita tadi ngasuh. Pia ko iya rekan nyapa ari tengah laman. Nyadi maya nya ari sigi utai nyu majak ga mupuk ngalih ke lemai selemai enda lama da agi ari nyuka malam. Tang mah lalu nadai orang nyaut ari dalam langkau nya dia belawai nyadi. Meda ku baka nya tadi. Ngangau baru ga aya rekan. Oh ni kita orang ke ngempu langkau tu ah bisi ditu kita. Enti sema bisi kenduai tu enda segi ka ba malam ditu. Enti sema kita nadai pen kenduai segi bemalam ditu tang sebelah baru rumah kita nya enda niki ke atas kia. Ngai enda madah ga. Pia ku iya rekan tak nyemetak munyi bala wan nyadi. Nyapa lalu madah diri sigi ka bemalam dia mega. Kenya ku iya. Nyadi tudah maku tu tau ke bujang chauk nyau kalat-kalat sebelah baruh rumah nguji ngemau ensium utai bela nya. Laban kena sigi bunsu ukui. Ari bau enda sigi nemu sapa ke diau dia, sapa nguan langkau nya mega. Tang mah bala wai nyadi. Lalu beguai tudah makup tu tak kuit-kuit iku ne mansang ngagai aya rekan datai dia lalu bejaku iya. Aya bisi orang tu ditu dah tang lalu empai datai engka tak turun kini ke babas nya kin tauka empai pulai lebuh begiga ke lauk. Indu orang ditu aya. Dua iku diri menyadi. Pelaba ka aku indu dara aya. Pia ko makup udah nya nyau madah ngagai aya rekan. Ninga munyi nya entadi ninga makup ke madah ke langkau nya eka digaga ngena buluh kuning au bechurak kuning. Bisi orang ngempu, bisi orang nguan tampai datai lantang ati aya rekan tu. Bisi endur bemalam, bisi ga berapi ketua. Pia ku iya madah ke makum ne. Ha duduk seduai nadai beleman di tengah laman nya dia mega nganti orang ke ngempu langkau datai. Pia ku jaku. Iya mah lebuh maya Ari nyau silau salah kelala dia da seduai bisi tedinga ke nyawa orang tak bekedumu kedumu bala wai nyadi bejaku menya berandau pengan diri mua ke jalai pendai iya nya tunga ka tebing sungai ka bisi begerugu batu nya. Nya aya nya iya. Baru datai orang ke ngempu langkau tu. Kati ketua tu nganti ditu aja tauka belalai pia ko maku udah nya. Ditu aja tua digat. Tua tu ukai nya orang jai deh. Ukai munsuh. Enti sema penatai tu endang sigi manah, sigi dilalu ke orang tua lagi. Pia ko. Aya rekan udah nya madah ke makup. Nganti dia seduai bala wai menyadi au sama dugau-dugau nyau kelama. Dia da munyi serap kaki orang ke bejalai nya makin semak ga nanda guring tadi. Nyau ka datai ba langkau nya dia. Au enda lama udah nya dinga da bisi nyapa orang tang munyi ke takut nyawa. Ooh sapa kita tu ah. Antu tauka munsuh pia ku nyawa orang indu. Au. Lalu ngetu seduai bejaku bejaku meh nya. Ngetu ga bejalai nguji merening nentu ka aya rekan enggau tudah makup tu tadi. Lalu angkat berumban aya rekan udah nya beluan nyadi lalu nyaut dia enggai ke orang indu tadi rari dua iku manah amai indu dara ke bendar iya. Au endu ah seduai empu langkau tu. Ukai aku tu munsuh ukai mega antu. Anak mensia aku tu. Pia ko. Aya rekan udah nya nyaut. Nya bala wai nyadi. Ni ke betul au. Lebuh maya makup tu ke madah ke aya rekan dulu ari nya. Keterubah iya lebuh ke meda Langkau orang nya da ika digaga ngena buluh kuning. Iya enda sigi melaba ke langkau nya. Diwan antu au, ukai anak mensia pia ku iya. Tang ke sekali tu, lebuh maya indu dua iku tadi ke datai, nyau seduai nya ke nanya aya rekan enggau makup sekali ke seduai tadi. Munsuh tauka antu. Sapa kini indu dua iku ke datai lemai nya belawan nyadi? Datai ari pendai nya din, lalu seduai mega endang orang ke bempu langkau eka digaga ngena buluh kuning tauka buluh betung tadi. Nya, dini endur aya rekan ngemakup kita tu terengkah dah dini menua nya. Nya bala wai nyadi. Nyadi udah tu ila kita deka nemu sapa bagi indu dua iku nya au lalu dini endur menua alai Aya rekan enggau makok kita tu ke terengkah. Sekali ke nya agi jauh kini menua Wong Nyekang tauka endang udah semak. Udah datai kini di menua nya. Udah tu ila kitai ka nemu au laban ensera selidi enggau sepatu kitai tu gelengka ke dulu nangka tu. Tentu bala kitai enti agi belala ninga ne pia. Au nadai ngawa bala wai nyadi kasih ka aku ukai nya mai bejaku kediri bala wai nyadi au. Nyau rangkai asai watak rekung tu nyau bendar berunding ke bendar iya. Nama alai kebuah bendar berunding da menyadi anak temuai pia ke bala kitai bisi nanya pelaba ke aku eh nya mah. Laban ensera selidi enggau sepatu kitai tu sigi nadai ditulis nadai dibacha aku sebelah bup tang mah disebut aku nitih ke runding aku. Tak ligau-ligau perening mata. Nguji ngiga runding lebuh ke bejaku nya. Ka nyadi didinga kini ensera kitai tu bala wai nyadi. Nya. Arap ke ulih dikena kitai beperindang au. Taja pen ensera tu semina digaga di tempat aku pia aja. Nitih ke runding aku empu lebuh maya aku ke ngerikut tauka ngerekam ensera tu mega. Nya. Ni utai ke bansa runding aku nya disebut aku au nya alai minta ampun mega. Enti sema sedi jaku aku bisi salah telanjur jaku kini tauka ensera ke tu. Asai ke ukai ninga ensera nya, nya endang pura deku empu. Aku sigi enda madah diri empu landik au. Aku endang ngaku diri empu agi mayuh pengurang. Beda mayuh utai empai temu aku. Tang aku sigi naka ulih belajar enda nemu diatu engka udah tu ila pegila lusa ga nyau nemu agi au. Enti nadai kitai rebak ke dudi hari tu. Niti nali sida ke tuai nampung pengawa sida ke nengkebang lalu betusi ke ensera sapa agi dikarap kitai dah. Ya, kelebih agi pengawa kitai ke ninga tauka betusi ke ensera enggau jerita sebelah channel YouTube ke bansa tu arap ke ulih narit ati bala rebak kitai ke dudi hari ila. Ngambi sida tadi rindu ninga. lalu ngelala kitai Iban endang bisi main asal ensera enggau jerita. Au. Tau share mega link video ensera kitai tu ngagai bala kitai ke bukai mega bala wai nyadi. Au. Ngambi ke bala sida enteri semua bala ampit ninga sereta nemu channel YouTube Anak Temuai palan ensera kitai merindang bala kitai tiap lemai ngena ensera enggau jerita kitai Iban. Kelimpah ari ninga ke cherita antu mega. Anang irau. Arap ke aku enteri lantang, meruan gerai, meruan tebuka runding. Ngambi aku enteri ulih merindang bala kitai belama. Au. Nya aja beluai nyadi meri besai terima kasih sekali agi ngagai bala kitai ke udah ninga ngenti kitai ke betemu baru kena ke pegila. Au nya aja. Tuh, udah abis dia. Agi belala amat agi kita enggau ini kita tu ninga. Datai baru ila nya semua rau mesti ke kita ensera enggau jerita.